Mova khanglai thil bang. Ahung lim chan nom val jeng e. Lai lai o. Urmila ne. Mi chun la Urmila ne hi. Lou kon phat, vai kon phat hi kit ta e. Thangsetna um e na spec chu. Nisat toh. Na ki standard sah na lom lom. Na mit kam nang chu. Halip dan dan chu. Hei. Ahung lim chu nom dom e. Seigunlal Baite. Tu jingkah ipi me na neh lhon ham u pau. Tu jingkah chu havai me hi. Janlhah a chu dal me hi a. Tu jingkah havai me. Nilhah le dal hi kit de. Lhah kah kah di hi. Hai. Langa khat lang chu i ho di na. Hung loi loi yo, ni kali Urmila. Ka kho kham. Ti sina. Iti thinglhanga me lou bol hon a, dal le havai chu na me me jeng u ta le. Hei, tu peh na hi. Thinglhang me ho, mai ho jong hung kichai hui ta na. Chim jong kichim ta. Thinglhang me ho. Tua hi bal. Bal hung lhun di hi kingah le hi. Apal ho vang chu. Neh phat jep jep jong um ta. Ahivang a vat jep nalai. Bal me ho. Lai hung he bol be gut khat ho. Lungmong hih in, he nu le he pa. Kipa cha cha hoi bu. Na. As. Bal season vang ka ngah lel pen. Ngah lel um ta ho. Bal me. Pom ga la pa hon ni. Chabi jong chu nasa e o. Tuni hampa lou ga kap di kiti hi ana. Laiya u te lou bu a he amaho la hung lou lai u. Pom ga la di kati hon. Thao ho ho sun ji hu le. Na. Khai pai pai ta chu la. Khai pai pai helou chu lai a. Kipa ni. Ahung lim dom e, nop dan chu. Vah hai nge na bu sung chu. Nom ngap de. Hung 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 chu. Lai hong ham palou kap hui di dan hi na. Jani chu kap mai thei chu. Kam. Na kam doh lou ham? Keiha mu thei ji lou ho. Keiho jong sepai ga kilhai uva kilosah tahi. Nangni umchan beh vet a nui thei ham tia ka kilhep ahi te u pau. Kate. Ipi kho a chu chol chol a sepai na ga lhai hi o. Khatvei le lhai thut kit na hai de. Ipi na olmo pai ham. Ei bon ipi na pat bon kilhai kha lou. Pu jong kipu na lou. Sepai lhai ho vang. Sepai lhai kiti hi tuchan a ka bol kha lou lai. Ka lung jong um lou, iti ham. Ka hina ahi. Tila i loi i gol sepai akivet ji a chu. Akipot tho dan chu kiche ji. Alhai ho ka kive ji. Ahivanga kei lhai di ka got kha lou. Nom tave lai chu. Us. Jagui kha ong chu i hol ting le le kimu lou. I hol lou ting le. Ajip ma doh in. Ha, bal lei la. Be kitu a dan te na. Noi langa kona hi chi dam. Langa ho. Keiho lou lang hi. Lampi tum jong um thei lou. Dei dei na a kilut. Dei dei na a kipot. La chu ho ba, la chum jep hi khat na hai. Oh. Bal pal. Ui. Hai, dangchah um pai ta. Hamol alha, khuhui kai jing, lunghel a, um jing. Late chu kei chun. Thing chu akhut chai kei u kana hisah chu. Chulai a hi kigivai chu na. Kilhun doh deh hi bu. Hai, hai, hai. Ha, lou kikap nam la, nam la ai. Ka lhung e, ka lhung e. Ola. Ti da don. Ajo a chu kamu thei lou chu. Keiho jong sepai kakilhai uva kilosap ta hi. Nangni umchan beh vet a nui thei ham tia kakilhep hite upa. Nangho kho ho vang aji um po. Nakho ho nung khu kana ahi. Senapati langa nalhai u hi di chu na. Senapati na lo. Karong. Karong. He. Mi nung khu la thei a na um seh seh jong chu pachat ma chu. Eiti kilhai le. Second 10 jong kilhai jou ding. Sepai lhai ho vang kapachat ji mong mong hi. Nasei le ba, tu jingkah chu, tua kaloinu, anaote khat jong lhai chu. Chunglen na, nahet di ba. Lhai a, lhai doh ahile kilom. Hiho ho chu lhai langa chu nasa tho uva hi ve tu. Jou lei akal kal uva, lamto uva. Gam ava ava u le, akal u jang. Tuni nakho ho khat alhai lut e. Chunglen chu sei ve na. Chunglen chu hinte, kanaopau. Kaloinu, kaloinu anaopa ahi. Apenpi ta na. True brother. Kaloinu anao ahi alhai lut chu. Tia chu kaloinu jong. Keini jong chu ong thei leng kahung vet nom hon hi a, ki ong thei lou. Kei jong tulai nikhat ni lai va po kache le, katha a, kakikhut, kakikhut le, jan le ki imu ji talou, jingkah le kithai thu vet ji. Katha hon nom ahi chu, tu jingkah chu hung kive le. Kaloinu jong chu jan lha a kigo. Ajo a spec kibe jong chu na. Mi chun kinalsah man ti dam ta hi na lou be spec kiti ho hi ama hi na hilou ahivanga chu alou thei louva. Mit jang. Amit nat jeh a. Kiho. Amit nat jeh a kiho kito hi. Ati da le ama jong chu. Nalhai nau ve a chu hung go kei jong katha nom. Ti la chun kiha, an kiha ve ji bou. Henge a jersey a Chunglen akiti e. Chunglen ahi. Hung lhai lut te na ama chu. Ale amonga nang hoilai kho nahi ta. Seibunlal Baite. Mi khet chu kai thei na. Koi doh di kati le kaha hi chu ya ni chu. Ti jong chu. Ti ri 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 ri. Pung 10 lha kit di ta he pung jong he chal ji e, chal ji. Langa pom kakoi chu kala phe nge. Kaithin Manbi, oh, Kaithin Manbi hoilang pen ha. Pat veng, vengpi lang ha. Teiyang veng lang ha, lang Ganggol veng ha. Pom kala phe nge, ya ni ka pom da da. Mol le lhanga. Huisi. Kaden, khulanga uma. Jani kakap mo hi themkhat um nalai hi chu. Laiya anjang kihodoh na nunga chu na. Kap pa hi. Ganggol veng kahi ve. Ganggol veng ahile, pitai, lei umna kom, Pi Mangte ho in kom vel ho na, chilang ho hung hi te di chu. Hin chu khat ve ka chu. Mit na di hi chu. Ipi ti di. Sa behseh ne. Kila na te chu. Ajay Devgn khanglai ga kibol hai. Chan chan, tung tung tung. Chik. Lo su. Salam sahab. Zindagi mein aisa koi kaam karega, maachis nahi hai. Bad ho hung kimu teng le Hindi film. Are, are bhai. Laiya chu khat kham lo. Kaithilman Ganggol veng lang ho ang chu ka ha va ji chu. Na kho ho vin, na kho ho chu thum ahi vin ni vang chu vangset um tah in alhai lut hon poi. Ahivangin abonchauva alhai u chu nasa kasa e. Oh, nasa phot ve ta. Lallen Ngam toh, Lamtin Khup toh, Chunglen. Henge mi thum hi vai ana. Hat lai tah u ti di hi. Kaithilman na jong chu kum 5 kum bup na ki um hi a, mit beh ka ga mu le ka lung ahel ngam e. Ipi tai Parsain veng langa ka loipa Lalboi toh. As mit beh ka tup hon dan dan chu ong. 10 ha, 15 man ha hi a. Khat khat ka ga kila hon a. Khat man bou ka pe kit hon, sum kinei lhing hon lou. Khat man ka bat hon. Tu gei a hi ka pe hon lou lai, hi kum 10 val ahi tai. Kolte jong hi dam dam u ahi nam. Kan kila hon a, Kaithilman lang pat veng, Ganggol veng ti lang ho a ka hung va suh ji hon. Mit beh chu lai sunga kikoi ji, mi kive le le a, mi aum lou teng le, kila doh ji a. Ti ga kibol ji a. Ha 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 ha. Seigun la South India movie in bed in gapango. An kara sa ro ro ro. Sat to mei nan ki kit vang chu. Talap na du vale Lalngam lang. Kidu mong mong ti ti ta he. Talap sikhar he. Chiga aki be ngi sa behseh nge. He, kingol nom a, kingol thei ji lou hi la, talap. Sot tah kana ngol hi tan na. Iti le le ham kan ne doh kit na. Ka ngol gut ji le ka hat che, ka hat che a ka lunghang a ngol ding ka gel lou hi tai. Mantu le Komkua ana kichu hi a, Mantu le Komkua ka nga a, talam a ka hung chu le, tu gei a kinga thei ta le. Tui ka ga tha le. Sa fiat nu le spec ga kibe chu. Anop dan chu ong ni sava a jong chu brightness kikai nem abang jeng e. Kibe pat le kijo sa bou in te. Anop dan chu. Spec kiti hi ka ha be kha lou, ka be kha lou ti di jeng. Bol kha lou chu khen a ga bol ni sa hung sa cha anop dan dan chu. Va em sial jing. Ka mu thei ji lou chu ni sava a chu na. Talap na du va le, kidu mong mong ti di ta. Limit jong um lou na, talap i ne le. Mi banga them khat khat na ga ne jong um lou. Kiba lu na lom lom a. Kilhai koi la la, kuva ni a kine. Chi ji a he, boi a boi ji, i sung i lai in la tho lou. A ngol la kingol jou lou. Ka het ta he, talap jong hi ba. Tulai ma iti sei ham mi koima ngohna chu ahi he na, ahivanga chu ngol di lungthim ga gel ham hilou le, i ga ngol jong le. Koima ngohna avang chu kisei hin i koma mi ane ngen, mi takip tabang hi talap se kha ri jeng ta. An lo a, an sun lha le ai kitim jou na hi um thei ji lou. Ipi ham? Kihon di ti a an tang. Lua ti hon koi lou lou. Kati, kati. Ga la ava mo ni nge ipi gam lha ba hi lou. Na chi ngap chan le. I ngol lai chan a kichu ti he e jong a ta ba he. I ngol gut le i du na kho che che e. Tu masanga khatvei jong chu buhsi in nasatah a in bol. I kama jong ima tui talou, talap ho i ne jong le na tui a, a tui na jong kihe talou. Cha a jong chu ni khat ham ka ngol a, ka hung dam dom kit phat na. Ka kithah pat kit le, ni khat ka ngol na, ni khat ni ni ka ngol na, sisi te chun a puna ka ne a tha kit le vo henu. Bom khat khat di che kiba a chai. Nang ne chu a tui to mong mong ji e. Kei a he na, talap sikhar mukbang tabang ya. Ka lhai goi la la eng hi ti ho. Ga bol ji a ka houlim jong le. Ga tep jot jot ji le. A ve dinga ja tui a tui. Ahivanga ne jing ho dinga chu. Ga kisei le a tui al na jong um ta he e. Talap sikhar ni ho hin i het diu hin. I ti sei dam i ba lu na i kama um le i lunglhai tabang khat a um. Khatvei vei le a tui na jong kihe ji lou chim a um a um ji e. Edik tina tabang hi pha na. Bena Guite he pu chibai. Sana lom lom e ka ten. Sat hi ka thuh thei lou hi hi ang chu. Ha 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 ha. Ka mu thei ji lou hi, themkhat light hi kikoi hat lou. Tu chu hung kimu thei lou. Alex Ningombam Kuki Thui. Sui! Meitei Sui! Hui! Hai! Hui! Thui ati ya chu. Hua! Thui! Thui! Benjamin, he Pu, lou mun na lhun tam? Henge ka lhung hon ta e tua. Ka lhun hon a cha ka ga ki om hon e. Alex Ningombam, Loura Lenggui. Ja tha. Kina. Saram lak dei na. Ti ja tha Loura. Loura Mansi. Alex. Mo Timro. Ka din chu pura khotom kal dei chu. Esto timi kina oina Alex Ningombam ko pura khalas galnu ko sapai yo dunia ma. Amaho pao jong kitho hi inte. Alex Ningombam ko. Ipi an sei kit ham. Lai ka chu kimu thei ji lou. Bro, I don't your Loura language. Speak in English. Okay. Alex. Today, nui nui hi tango. We meet Alex Ningombam in Esanpur. Alex, why you can delight me? Can stick me and don't interrupted me. Alex Ningombam, Loura language, Loura language is the professional of the Esan. Alex, how do you do? How are you and what are you doing? What curry you eating? Today, what is doing? My is in the low. Okay, Alex. Goodbye. See you in the next episode, Alex. Dismiss. Tui chu lo. Ten asat dan dan chu. Ka tiu. Ka ai po jong na ko ko ta la. Alex Ningombam, this is a mineral water. In your life in Esanpur, 700 square kilometer, you will not find this type of water. Okay, this is pure water, filter water, mineral water. Imphal manungda, you will not find. You will find only a dung water, cow water. Wow. डर के आगे जीत है। Bro, where is your wife? Still she is in army camp? No, she is not joining in army. She is farmer. I am farmer. My wife also farmer. We are working together. She is not an army officer. I'm also not army, okay? That's why. That is why my wife is farmer. Because my is army. That's why my wife also farmer. Alex, I don't mean that way. Yes, you don't mean that way. I also don't mean that way, okay, Alex? Do whatever you do in your life. I am farmer. I am neutral. I eat Nutrela. Farmer life, happy life. Don't say anything, none of your business. Okay, Alex. You know, in army camp, pak, pak. Yes, I know. In army camp also, every day, in every month, they are doing to practice as gunshot na. Tang, tang, tang. In our village also doing. In our village also, army camp having, army are carrying gun and SLR, AK and Jangvo also na, carrying and gunshot practice, pak, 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 always time doing. We are not scared because they are doing practice na. We are farmer. We did not do anything wrong. That's why we are not afraid. You go and do, you join in army and you also do pak, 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 okay? Is it not it? You know, houpi pi dao he Pu Alex uicha chu. A kho lou pi chu, kei chu nopna na. Chu ho chu nom kasa jo ji chu. A pao pao na le pha hi. He Pu Meitei pa chu ha bol in bol chu, Alex practice in your wife. Only Meitei do pak pak, not Kuki people in Alex kasuba. You also practice, okay? Everything is without practicing, no work, okay? That's why I practice in farming, agriculture, horticulture, what the seed and once in the pump, we are practice everything in our life. Without practicing, how you will improve na? Because you are not practice anything, you sleep whole day, whole night, nothing doing. That's why only 700 square kilometer having na. We are practicing everything. We are practicing to climb in the mountain, in the tree, in the low. What doing? Not Kuki people. Jangva mao in kalung aleng ti la ho hin sa u. Ka he hi be e Jangva bao e. Jangva mao vin kahung leng e. Ka het lou he lai a le cheng an sei a chu. Kin phan ti ka ti a ga kisai. Chungto nisa noiya asa vale sa don taute. Meitei e san pa hung lut se nom e. Cho chu kin nom ka sa ji. Ka te ka phone i ti dan kita sa. Sapi kita. Ipi pin ha bol de ham he pu tuni. Ni khat na hi to jong hi khat se se hi ji lou. Khat vei le lou hampa kibot, khat vei le kivat, khat vei le lou kikap. Hichi pen gun ta na, to gun pen um lou. Lou lai sunga jani jong chu ka vat pha ati le hampa ka bo. Chomkhat jouva lou ka kap kit. Ti chu kipei jeng ji e, kilha kah ji. Jangvan het lou le CC, oh my friend, la khu hin sa u he pu ka ven. Na sa de ha, na het na. CC, oh my friend, nei hethem ji o, goldang koma, kei ka len nom poi. CC, oh my friend, nei hethem ji o, goldang koma, kei ka len nom poi. He pu, eimi YouTube pasal lah a hoi ka hin sa pen e. Acha, pha behseh jeng e, na sei kha e. Langa tonu khun ja le pha e. Ka sei ji le atahsan ji lou chu. Ka melhoi na hi mudoh ji lou na. Ti chu hi ngai chu na. Pasal lah a hoi ka hin sa pen e ti. Adih seh na tuni ve tang spec ga um kit le ji um lou chu. Ting, ting, ting. Chik. Chik. Mi chun la ka ten. Chandra chul ka bang ing. Nan dukini to ka kilo am. Vai na kondoh kit hitam, brother. Henge ka kondoh kit te e, sei. Nang la na kondoh lou lai ham ka kondoh a. Kipat ka a hi. Nup nup na chom khat ka ga kichip e he. Sa behseh na ni si a na toh kino, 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 kino jong hi na. Khatvei vei le tahsan jong jou ji talou. Chi hi a hi, ni khat khat beh hi, themkhat iti sei dam lungmong sel a jong vai kon ding, ga tou ding. Ti e he. Ka kondoh kit na lou ka lhun kit hitai. Natural beauty he he pu he, okay. I appreciate it. I like it. I like it, double thumb. Double light, triple light. Natural beauty ki pha he na. Ka sam jong hi na. Tahbeh a chu natural na ti bang a chu an kam thao bou a hung kivah khang. Ka mai jong hi imacha hung kinu kha lou. Ka loinun. Phem khat einu pi jong le ma lotion ham phem khat einu pi jong le. A khot ka pai mang ni ka thei nom ji lou. Mai jong ka phit ji he. Hapta khat na hi mai khat vei vei ka phit ji. Hi chu o, mai ka kisil phat le bou hon ka phit a, jingkah le mai jong ka phit a. Keiho job tha ka kon kon jing uve, hung pon tho lhon uve, nangni mama na pon tho ji lhon. Pha e, pha e, kipa um e, bro. Pha chu la job tha na kon kon uva sum na mu diu. Keiho la sum mu na di jong um lou na. Job tha na kon u le chun sum a puna na hung kihop u le chun mukbang ding tampi jong kati he, 1000 tabang nin thot thei chu la. Ka phone chu iti dan a chu tisat na ha, aval behseh. Ko gu khat na hitam, ti a. Bena he pu eimi YouTube tamtah ka ve jin hinla. Upa hita jong le chun eimi gollhang ho sangin na handsome pen e. Eimi actor in lut o, full support he pu. As tu langa actor la lut di jong chu. Khat koma lungset sum a kisun lou le chun tahsan um di na. Nunga hon na sei banga chu. Hai handsome kin nang ka lungset. Hai handsome kin nang ka dei pen. I ding ka lungset na he na sa. Nei eng bola na kiletsah ham gol. Hai handsome kin nang ka lungset. Hai handsome kin nang ka dei pen. I ding ka lungset na he na sa. Nei eng bola na kiletsah ham gol. Eimi album ho hi ga kitho jong le, ga vet na, ga gel le hi thei to tho hi. Ti spec khat ga kibe a na. Ti sam i ga hui a, ting ban ham khat ga tu a, ngoi de du a ga um di khat ve le ti ga ki post ding. Ilou le thingphung ga vel le le ding. Nom tho de. Benjamin, nisa san hi at toh 100 kilometer nai a hung kisuh hin ti. Kihe talou ho o, i ba ti he tam. Hung kinai cheh cheh jeng khat hitam. Go a ju ju le hin, go ju sunga hi nisa jong hi hung kikhin nai a hung kihen. A hung sat toh cheh kei vang chu, go a ju a na, go noi a na i toh le khun. I chok ngal ding le khun, go thoh khu kho ka sa a, nisa hung sat le chun ka lungvai jeng ji. Tu khu lang i sam ho jong. Sam thao, an kam thao ham in nu di di cha ka ti yo. Jol valiu i ku yeng ji. Tua ang sama mai. Avanga tahsan um he. Ahung asat jom kit di. Nilhum ka ahi. Hung ju kit te ve ta gu. Chomkhat ga kivah le le no. Dap jep langin. Ka phone jong chu iti ham sava la. Bu sunga, bu bang kitu to hin, kitu lou va hin te ka phone jong hi. Lim hol de te lai kho he nom. Chi lai he nom pen he tai. Lai sunga hin um u te, chomkhat. Oh. Nom val jing e ka den. Chi ve vo. Tua ka umna sung hi. Chi hu na ve vo. Tui ho jong hi. A chi kal lha hi um lou va hi tai. Tu sat pe na dinga. Heupa u Boithouthang in asah Vailou Konphai ti la khu hin sa kit o chomcha hi jong le. La hong kihe suhsah talou ho. Vailou Konphai alhung kit tai. Chipa chu la ka he he in. Lom vaikon a ka che le. Che masa che nukha i kihet na diuvin. Lou java pang lom lhang ho. Kei sen gol nei jao lou ham. Tia tung ka ga don le, chavang u leng ei don bo. Na lou mun ho chu hin kap le le o. Kan kap le le de tua sabeh seh na, lui hu lang ti de ha kom langa na. Ka ga um ahin. Chuchu, video hin kisem in tin live a hilou ding. Tuni video khat hin kisem thei le hin kisem in tin lou mun ho na. Nilhah ham khat le kan upload le ina vet diu hi. Jui tui theng long gin chu thanop um lheh e he pu. Nop mama jeng e vot theng in tin. Chu. Chu a ve u. Che ding nahi tam, Shillong tolpi a. Che ding nahi tam, na che nung teng nang ngai pul dou hoi ja. Ka ban ding hi tam, lungsung hi nong puma i kikhe jing hi ana. Silmul jong tip tip pha ta e, chi silmul. Silmul kai pha jong hi va di ta. San pa hung lut kit le pha di hi a. A kikhing dom te e, pot kit thei te. Hin toh nop o le ka pu, have a nice day. Kipa um e. Tua hin natoh kipan vah di tan na, cha ka ga don a. Sei banga chu live ho jong hi a timing phat jong um thei hi kei a hi. Net vang a hoi a. Akiman le chun bol thei phat phat le hin kibol jing hin. Video tuni in sem man u le, in sem thei u le, nilhah nung jong le an ki upload le. Kipa le thanom tah in ana ve cheh u te o. Bal phung ho jong hi chan chan phate. Lou kap masat ding ong. Akikhing hut jeng in mi chun la. Ha? Acha, katin kan dalhah kit dan. Mitbeh kan dalhah hi. Galava in. Mitbeh ka gala kahung ka en hi tung o. Hi ha ajam kit ta e. Numei ho vang hi ipi dinga camera hi ti kichat ham kahe. Eiti hi la imasang in kitung nilhum hen lang, sei thei thei kisei hen lang, kihoulim nilhum le bon ti ji nalai. Ri hoiya koi ta ang. He pu, natong nom mo ga au tang e, potna di kanei. Ok, bye bye. Henge kho he, kei jong kakipat di tai tua hi natoh. Mo a chu lou hin jot petna kipat ka a chu. Ga kimuto hin. Live hung lut ding jong le. Hung lut ding in nakigo sau sau jiu tin chule. Video an ki upload ding jong le. Thanom tah in nave khom jiu te o. Keini jong kakipat di tan hichan chu hitan te. Toh nop cheh uvin lang. Damsel cheh cheh tauvin.